Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan saya Raffi Pramudia Ataullah dari kelas 101 absen 18. Hari ini saya akan menyampaikan hasil kerja saya pada tugas observasi bahasa Indonesia mengenai mechanical keyboard yang telah saya buat. Berikut adalah presentasinya. Mechanical keyboard. Sistem mekanisme pada mechanical keyboard bekerja saat tombol pada keyboard ditekan. Pada keyboard ini digunakan desain komponen mekanik berupa switch yang menghubungkan keycaps atau tombol keyboard dengan sirkuit elektronik di bawahnya untuk mengirim input menuju PC dan outputnya untuk memunculkan tampilan di layar. Pernyataan umum mechanical keyboard. Keyboard adalah perangkat elektronik yang berbentuk persegi panjang dan digunakan untuk mengetik. Papan pada keyboard terdiri atas tombol-tombol untuk mengetik seperti huruf alfabet dan angka. Terdapat pula simbol-simbol khusus layaknya pada komputer. Bagian-bagian keyboard terdiri atas keycaps, top case, plate, sound absorbing foam, case foam, badge, switches, gaskets, PCB, dan bottom case. Komponen-komponen pada keyboard. Yang pertama keycaps, yaitu tombol atau tulisan yang mengaktifkan saklar. Yang kedua switches, yaitu komponen yang mentransfer penekanan tombol ke papan sirkuit cetak atau PCB. Yang ketiga, case, yaitu badan penyatu atau pelindung semua komponen internal. Yang keempat, plate, yaitu komponen penyelaras dan menstabilkan saklar. Yang kelima, PCB, yaitu pengubah penekanan tombol menjadi sinyal listrik dan pengirim data ke komputer. Dan yang terakhir, stabilizer, yaitu komponen penjaga agar tombol besar tetap stabil, seperti spacebar, shift, enter, dan backspace. Kesimpulan, mechanical keyboard adalah alat elektronik terpisah yang digunakan untuk mengetik pada komputer dengan komponen-komponen yang dapat diubah sesuai selera. Terima kasih atas waktunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.